Halo friends, selamat datang di Desya and Rista Fun and Play. So, di video kali ini kita akan membuat Indonesian Squishy Tag. Kita create by Cantika Putri. Ini channelnya, kita udah like and subscribe. Ini ya channelnya Kak Cantika Putri. Kalian cek ya, bagus-bagus banget videonya dan subscribersnya udah banyak juga. Oke, mari kita mulai. Kita udah siapin squishy 2 box, ini sama ini. Oke, let's get started. Buat pertanyaan yang pertama adalah squishy terbesar. Buat itu kita pilih squishy 1, 2, 3. Aku dulu ya. Aku pilih roti tawar. Sejenisnya lah roti tawar. Ini ada bouchingnya, udah aku pasang. Ini tuh harganya ya lumayan mahal. Tit. Ini kayak harganya lumayan mahal gitu, dan kita nyesal beli karena nggak slow. Oke. Ini ada bouchingnya. Next buat Rista, aku ada melon. Tuh. Dan di sini ada bawang putih. Kelihatan nggak ya? Udah kelihatan. Oke. Next. Pertanyaan yang kedua adalah squishy terkecil. Kita pilih squishy. Oke, yang terkecil kita pilih squishy. Kamu? Aku ada cookies, tapi aku nggak tahu jenisnya apa. Pilih makaron, ini juga hard gitu, dan serasa dia yang kecil. Oke. Next pertanyaan yang ketiga adalah squishy pertama. Kita pilih, betul, kita pilih squishy. Aku pilih croissant. Ini tuh squishy pertama aku dapat tahu di sini. Aku pilih ice cream. Ini KSI ice cream, cuma tidak potong-potong. Next. Buat pertanyaan yang keempat adalah squishy terslow. Kita pilih yang slow, kita pilih. Aku ada aku enggak. Aku apa sih? Kamu kan tadi. Aku lagi. Aku ada marshmallow. Kalau aku pilih banana, itu soft and slow juga. Next, pertanyaan yang kelima adalah squishy terkeras. Kita pilih itu 2, 3. Aku pilih ini. Apa sih? Cookies ya? Semacamnya lah. Kalau kita juga jenis. Iya, jenis cookies apa ini? Ini juga kayak lumayan hard, cuma dia kayak masih bagus di squish gitu. Aku ada lele, ini hard banget, masih bisa di squish gitu sih. Oke, lebih hard ini. Next, pertanyaan yang kelima adalah squishy. Maksudnya pertanyaan yang keenam adalah squishy terdefect. Kita pilih squishy 1, 2, 3. Aku ada hamburger. Potel juga. Kalau aku pilih donat, animal donat. Kalian bisa lihat dari ini udah putus tuh, situ dan itu. Next. Oke, buat pertanyaan yang ketujuh adalah squishy yang paling dirawat. Buat squishy yang dirawat kita pilih. Aku pilih watermelon. Ini juga ada bouchingnya. Di mana tuh bouchingnya? Kayaknya bagian bawah gitu. Dan ini kayak packaging aslinya, kayak buah-buahan gitu. Ini perawat, soalnya dia kayak udah defect. Next buat Rista, aku pilih roti panggang pandan. Iya, pandan. Dan ini tuh pandan ya guys, warnanya udah pandan juga. Ini yang sama
sama kayak roti tawar ya. Ya, Roti tawar gitu. Cuman dia lain warna. Sama ya. Tahu. Ada yang lain warna, ada yang agak slow juga. Next. Buat pertanyaan yang ke-8 adalah squishy favorit. Aku dulu ya, squishy favorit aku tuh ada banyak banget. Yang pertama Yummy Bear, yang kedua dua aja. ya udah 2 aja ya. Yang ke-1 Yummy Bear, yang kedua Pop-Up Shop by Pet Zoo. Aku juga, tapi Dia tuh Punimaru pancake sama Pop-Up Shop by Pet Zoo. Oke, next pertanyaan yang ke-9 adalah squishy hewan. Yang squishy hewan kita pilih dulu. Kamu aja deh dulu. aku ada ular. Aku pilih Panda Egg Heart. Ini harganya 100.000. Next, pertanyaan yang ke-10 adalah squishy makanan. Buat itu kita pilih. Oke guys, buat squishy makanan kita pilih jeng. Aku pilih ice cream karena ice cream pasti makanan. Buat Esta Pilih hamburger, kan hamburger itu makanan untuk mengganjal makanan. mengganjal makanan. Mengganjal Ada bouchingnya nih. Next, buat pertanyaan yang ke-11 squishy buah. Ini benar-benar kita lihat di squishy tag. Yang buah kita pilih siapa sih? Aku pilih strawberry karena strawberry itu kan buah. Ini ada bouchingnya. Di mana tuh bouchingnya? Oh ini. Ada bouchingnya dan ada tagnya. Next Rista. Next aku ada squishy banana. Aku juga punya banana, cuman aku nggak mau pakai juga. Gak suka. Next, untuk pertanyaan yang ke-12 adalah squishy jarang di squish. Pada yang jarang di squish kita pilih. Bisa pilih rompet. Ini harganya 150. Ini aku jarang nge-squish. Ini aku pilih roti Milk jumbo harganya 120. Ini kan 30. Itu kayak nggak terlalu enak di squish. dan ini juga. Dulunya selalu coba. Kita cuci. Next. Oke, buat pertanyaan yang ke 13 squishy sering di squish. Oke, buat yang sering kita squish kita pilih Aku toast. roti panda toast. Hampir setiap hari kita squish karena itu sering banget dimainin oleh sepupu kita. Kalau dia datang dia suka banget squish itu. Ya, karena ini soft banget dan agak. Aku pilih ini juga sama, cuman beda warna dan beda packaging. Oke, next. Oke, buat pertanyaan yang ke-14 adalah squish yang selalu di video kita pilih. Jadi karena kita nggak ada, karena ini kan video kedua kita, jadi kita next aja. Oke, buat pertanyaan yang ke-14 adalah Toko favorit toko squishy. maksudnya pertanyaan yang ke-15 ya? Oh iya, Favorit. toko favorit toko squishy. Buat itu kita pilih Squishy Shop IND. Oke, Karena banyak banget. itu squishy dan harganya juga lumayan mahal dan ada juga yang terjangkau. Next, pertanyaan yang ke-16 adalah squishy termahal. Buat squishy termahal kita pilih. Kita berdua aja ya. Iya, soalnya ini yang paling termahal gitu. Ada sih di kayak di rumah tante kita,
di rumah tante kita kan kita ada satu keranjang squishy. Dia paling mahal juga. Iya, karena ada aku suka yang itu. Kan ada aku tinggal di sana. Dia di rumah tante, jadi dia ambil satu keranjang squishy. Oke, kita pilih berdua ini. Gede banget. Next. Pertanyaan yang ke-17 adalah squishy yang baru dibeli. Kita pilih yang baru dibeli, kita pilih. Tiding. Aku dulu ya, biar enggak lama. Aku pilih ini banana, ini juga kayak ada bouchingnya. Ini aku baru beli kemarin. Aku beli cake. Ini harganya Harganya di sini nih 88.000. mahal. Kalau aku harganya ini cuman 30.000. Ini ada lagi. Susah deh fokusin. Itu baik kibru. Soalnya itu kayak warna orange gitu. Ini ada bouchingnya. Ini kayak cupnya. Kalau nggak percaya, Rp 88.000. Next, aku pilih ini ya. Next. Buat pertanyaan yang ke-18 adalah bread squishy favorit. Aku pilih yang bread itu aku favoritnya Cafe Dien bread dulu ya. Kau sama ya? Ya. Oke, next pertanyaan yang ke-19 adalah squishy termurah. By the way, ini sampai 20 gitu ya. Oke, buat yang termurah, buat squishy termurah kita pilih. Aku 25 ini Harganya oval tapi kecil. aku pilih roti. Ini harganya berapa sih? Lupa. Kan kamu Itu pernah 18. Enggak tahu. Oh, 15. Iya, 15. Lupa. Karena udah lama banget. Next. Oke, buat pertanyaan yang terakhir atau pertanyaan yang ke-20 adalah squishy kesayangan. Squishy kesayangan yang ke-10. yang ke-20 kita pilih. Ini Yang ke-20 1, 2, 3 sama. Aku sayang yang melon. Wah, Iya, soalnya walaupun itu nggak mahal, yang mahal kita nggak sayang. next. Oke guys, makasih yang udah nonton. Jangan lupa like, Comment share, and subscribe channel kita berdua, DR, Desya, Rista. Oke, bye.